Ыарыы туруоҕуттан Үөһээ Бүлүү улууһугар бүгүҥҥү күҥҥэ барыта 482 киһи ыалдьыбыта биллэр. Билигин 15 киһи инфекционнай салааҕа 403 ыарыһах дьиэтигэр сытан эмтэнэр, 17 киһи бэйэни хааччахтаан дьиэтигэр кэтээн көрүүгэ олорор. Итиэннэ провизорнай салааҕа 39 киһи ойоҕостотууттан эмтэнэр. Улуус аптекалара эминэн-томунан хааччыллыыларын 2 күн буола-буола суһал штаб хонтуруолга тутар. Иккилии-үс күн буола-буола Үөһээ Бүлүү улууһун аптекаларыгар поставка баар баар инньэ гынан били көрдүүр киһи киһи эмиэ булар. Онтон балыыһабыт эминэн хааччыллыытыгар улуус бюджетыттан эбии харчы көрөммүт уопсайа мөлүйүөн суммалаахха эбии атыылаһан биэрбиппит. Инньэ гынан бу эминэн хааччыллыы балыыһа иһигэр үчүгэй. Онтон буоллаҕына ФАП-тарга эҥин били балыыһа бэйэтэ ыалдьыбыт дьоҥҥо эмтиир объема баар нэһилиэктэринэн. Аадым хамыыһыйабыт уонна оперативнай штаб чилиэннэрэ Роспотребнадзор буолан постоянно бу атыы-эргиэн кииннэрин, дьон сылдьар сирдэрин барытын төһө кыалларынан көрө-истэ хонтуруоллуу сылдьаллар. Оннуттан маассабай туоҕу бу сокуону кэһиини санэпидтэр ирдэбилин кэһии улаханнык көстө илик единичнай случайдар бааллар. Биһиги итиннэтэн күүстээх хонтуруолу бу нэдиэлэҕэ ити дьон сылдьар сирин бан үлэтин уонна заправкалары уонна били дьон аһыыр сирдэрин көрүөхтээхтэр. Атын дезинфекция үлэтэ биһиэхэ уопсай дьиэлэрдээх улахан нэһилиэкпит Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтэ буолар. Бу манна Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин иһинэн дезбригада тэриллэн бу элбэх квартиралаах дьиэлэри дезинфекциятын постоянно ыыта турар. Маны таһынан биһиги оройуоммутугар үс индивидуальнай предпринимателлэр эмиэ бу дезинфекционнай үлэни ыытар курдук оборудование ыланнар үлэлииллэр. Сыаната били дьиэҥ объемуттан тутулуктаах төһөннөн улахан объему оҥоттороҕун даҕаны оччоннон кыра оҥоҕус суумма. Ол курдук ИП Михайлов Петр Петрович, ИП Ефремов Родион Родионович уонна Байтай диэн биһиги СПОК заготовитель кооперативпыт эмиэ курдук оборудование ылан үлэлиир. Оттон бу СПОК хайгыахха наада кини били бойнялардаах буолан бэйэ этин оҥорон били киниттэн атыыласпыт тэрилтэлэргэ утары баран бу дезинфекция үлэтигэр техынатын аҥаарыгар почти босхо оҥорон биэрэр. Онон холобура били коммерческай уонна предпринимательство өттүттэн бэйэ-бэйэни өйдөһүү уонна өйөһүү баар диибин. Онтон өрүс хаҥас биэрэгэр сытар нэһилиэктэр ылан көрдөххө, холобура Мэйик нэһилиэгин дьаһалтата ыарыыны охсуһууга өссө сайыҥҥыттан бэлэмнэнэн анал үп тыыран олохтоохтору эминэн хааччыйарга бэлэм. Онто бу аан дойдунан бүрүүкээбит пандемиянан сибээстээн биһиги нэһилиэкпит иһигэр кэккэ дьаһалы ылбыппыт бэйэбит испитинэн. Ол курдуктан нэһилиэк баһылыгын дьаһала тахсыбыта. Холобура, масочный режим, ыалга мээнэ кэлии барыы суох буолуохтаах диэн уонна куораттан кэлбит дьоммут хайаан да самоизоляцияҕа олоруохтаахтар диэн ханна да буоларын курдугуттан биһиэнэ мотивнай актары ылан олоробут. Оны бүгүҥҥү күҥҥэ дылыттан этэҥҥэ Мэйик нэһилиэгэр улаханнык хаҥарбаппын да буоллар этэҥҥэттэн ыарыы пока суох. Отон инникитин да оннук буолар баҕалаахпыттан отон олох дьаһалта көрдөрөн иһэрэ буолуо. Уонна ити билигин туох барытын туохтарбыт туохтар мааскалары ити туох салгынар аастыыр тэрилдэрбитин рециркулятордарбытын обеззараживающай медикамент хлор иин барытын ылыллан тураллар онон үлэһиттэрбит бу кулууп үлэһиттэрэ онон дьаһалта үлэһиттэрэ даҕаны бары ону туһан күҥҥэ иккилиитэ оттон дезинфекцияны иһимэ хайаан да ыыталлар. Онон механик барытын нэһилиэк дьоно барытын билэллэр. Бу ыарыы атын уһуннук кэлбитин, онон бэйэбиттэн тутулуктаан мэһэйдээн эдьиийдэр ол иһин ити бэйэ-бэйэбитин харыстабыллаахтык сыһыаннастахпытына этэҥҥэ аһардарбыт диэн баҕалаахпыт. Таагыттан бу кистэл буолбатах, биһиги аптечный пункт диэн биһиэхэ суох, ол эрээри биһиги харахпыты химэммит баһайын 60 тыһыынчалаах бэйэбит бюджеппиттэн 36 аптека хаччаһараммыт, онон эмтэрин таһаарыммыппыт. Бу манна олохтоох акушерскай, фельдшерскэй пууммут үлэһиттэриттэн нэһилиэнньэ ким ким атыылаһарынан атыылыы олороллор, уонна ол хаччыланан киирбит хаччыланан эмиэ эмтэрибит дьанаатын хаҥардынан тураллар. Улуус кинигэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин иһинэн анал биригээдэ тэриллэн уопсай дьиэлэр подъездтарын, дьон үгүстэ тоҕуоруһар сирдэрин ыраастыыр. Маны сэргэ үс чааһынай тэрилтэ эмиэ дезинфекциялыыр өҥөнү оҥорон саҕалаата. Биһи буоллаана туох дезинфекцияны булаан күһүҥҥэ таһалааппыт балаҕан ыйыттан. Онтон ыла мындык постепенно дьонтон заказ ылан заявкалан үлэлиибит. Основном биһи туохпут дезинфекция был холодный туман. Был курдук. Оннук химиятын Москваттан хастыбыт, чтобы маннык хайыр курдук. Уонна бэбэр булана икки үлэһиттээхпин, уопсай испит. Уонна так бу бүтэһик күннэргэ буолаана, быйга ааспыт ыйга буолаана ити четвертая школа, третья школаны растааппыт, уонна барха школаны. Уонна так чааһынайдарга төлелибит эми. Онно среднем кыра квадрат турлахтар кине среднем бир квадрат 30 сокой курдук. Онтон төһө квадрат улаханыттан холбата таблицалаахпыт. Оны кыччаан иһэр ууммата. Оннотон бэйэбит бэйэбит туһугар маннык үлэлии дьыбыт. Олохтоохтортон заявка ылабыт. Чааны дьиэлэргэ иин. Чааны дьиэлэргэ онтон чааны дьиэлэртэн кырата кыһын наһаа улахан сумма буолбат. А так в среднем дезинфекция буоллаҕына биир неделя курдук иин тохтоххо каждую неделю. А так чааны дьиэ, например, ыйга биирдээн холобура киһи кэлэн барбыт диэн буолла. А так элбэх дьэр киһи тугар буоллаҕына эти неделю один раз надо все равно, потому что ол химия симби туга состава элбэх киһи дьэр буоллар тохталар, уларыйалар, көталар, үлэһин тохтубут. Атын оны көткені дьиэлэргэ холобур подъездтары ыстарааччылар. Заявка бар буоллаҕына, онно олохторго били управляющая компания тоқпоқтарына бәрі хайахтарына заявка түһүөхтэрин наада. Оччоҕуна дезинфекция оҥоробут. Уонна местная администрация эти ол лице главы Сильганова Максима Филипповича хайыллар, үлэлиибит. Ол кини Максим Филиппович биһиэхэ заявка түһэрдээн холобура ол дьиэлэри баран дезинфекциялахпыт сөп. Суһал штаб административнай хамыыһыйа итиэннэ Роспотребнадзор тэрилтэлэрэ атыы-эргиэн кииннэрин, дьон элбэхтэ сылдьар сирдэрин күннэтэ хонтуруоллууллар. Бу нэдиэлэҕэ бааннары, заправкалары уонна аһыыр сирдэри